King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King mitmung katahimikan at kapakumbaban, sisian tala't paingulutan ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ikang pepakayap karing masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang babie king sarili mung bie, ban pakayapan mu kami at atdanan sikanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Yes, yes, yes. Ini mo. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, papuri ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalukluk wanan na ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, at kakatas-katasan, Jesucristo, Agum ning Espiritung Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dinan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago king bugtung a anak mu. Ipagkalub mu naman sana, alang-alang king keyang pamamilatan king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing anti kaniting pibandian, darala mi ya antimo waring karing lulanan a kapsa, ban makilalang masala king anti kaniting e makanyan-kanyan a upaya king Dios manibatan at e kekami. Makapadurut kekami ing miyayaliwang kaligaligan, dapot e ke bitasang mabibigu, agyang ala keng akakit a lunas karing problema mi, e na ke man milalako pag-asa. Dakal la ring kasalang a lulupig kekami, dapot e kami bitasang kawawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot e ra na ke man alilipul. Kapilan man at nukarin man, darala mi karing katawan ming maina ing kamatayan nang Jesus. Ban keta ing bie na milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabie kami, minganganib ke aldo-aldo king kamatayan. Alang-alang kang Jesus, ban keta king katawan ming matbud, ing bie nang Jesus masala yang milantad. Nanu pa ta, kabang tatalab ing kamatayan kekami, gugusal na ke man kekayu ing bie. Dapot anti ning atyu naman kekami ing diwa ning kasalpantayanan a babanggitan ning kasulatan, "Meniwala ku, inya sat migsalita ku." Ikami, maniwala kami, inya sat magsalita kami naman. Ngening balu mi ing pangasubling mebie ning Ginung Jesus, pasublian na kami namang mie kambe nang Jesus, at idala na kami kayabe yu king keyang arapan. At iting sabla pawangan para king kapakinabangan yu, kanita, kuntoru darakal ing grasyang mipagkalub karing tau, lalu naman miragdag ing kapasalamatan king ikaligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Salbag lang mipmung tangis, mupul lang mipnung tula, salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Tutuki tamu ampu king pamagkanta. Salbag lang mitmung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Inyang binalik no ning Ginu ding biag ning Zion, balamu ari maninap kami. Kanita king sagakgak mengapnu lang asbuk mi, at ding dila king pamagsaya mi. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Kanita sinabi ra usal ding bansa, mikakaragul lang depat ning Ginu para karela. Mikakaragul la pin ding depat na para kekami. Masaya kami, e mu nanu. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Ibalik mu ing masanting ming kapalaran, O Ginu, kalupa ning danum a darabulbul ing ilang ning mauli. Detang tatanam mipnung tangis, mupul naman mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung aslang tatangis, magdala karing bining isalbag na. Muli lang mipnung tula, mamusan ing pupul da. Salbag lang mipnung tangis, mupul lang mipnung tula. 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 Pamamasang ibat king libru ning Kapaayagan. Liban na ku ning Espiritu, at dela na ku ning anghel king taluktuk ning metung a bunduk a binang matas, at pepakit ne kanaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, lulwal yang pakuldas banua ibat king Dios. Maniningning ya king maslag nang kamalan ning Dios, at maningning ya antimo ing iyas a tutungmal a kawangis ning aspe a malino anting kristal. Ding pader a pakapadurut kaniti, sakdal la king katas, at atin lang 12 pasbul, king balang metung kareting pasbul ating metung a anghel, at babo na ning balang metung kareting pasbul, makasulat ya ing lagyu ning metung karing 12 tribu. Karing 12 tribu ning Israel. King dane aslagan atlu la ding pasbul, king dane amianan atlu la ding pasbul, king dane mauli atlu la, at king dane albugan atlu la naman. Ing pader makatalakad ya babo ra ding 12 batung pekapundasyun, at ing balang metung kareti, atin yang metung karing lagyu ra ding 12 apostol ning Kordero. Ding pundasyun na ning pader, mipalamutyan la karing mialiwang uring batung mangamal. Ding 12 pasbul, gewa la karing perlas. Ing balang pasbul, megawa ya king metung mung perlas. At ing prinsipal nang dalan ning siudad, dalise yang gintu, malino yang anting kristal. Ikit-ikit ku alang templu kilub ning siudad, anti ning ing Ginung Dios a mayupayang tutu, ampon ing Kordero, ila mismu ing templo. Ing siudad e ne kailangan ing aldo o ing bulan para sumala ya. Anti ning miyaslagan ne king maningning nang ligaya ning Dios. At ing Kordero mengari yang metung a maslag a suluging babie sala keya. Ding bansa lumapit la king keyang sala, at ding ari keti king labuad, idala ra kaya ing karelang kayamanan. Ding pasbul ning siudad makabuklat lang malualas pati ngapun, at ala nang bitasang bengi karin. At ding bansa datang la, darala rang lungub king siudad ing pibandian da at ing sabla rang kayatinan. Alang nanumang marungis a malyaring milub karin, ni alang malyaring milub a taung makasumami dapat o mangalaram. Pablasang ding lulub karin, ila mu bukud detang makalista lagyu king libru ning bie ingatan ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu. Lumual kayu at pasipabunga karing bungang manatili. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya kanita ing asawa nang Zebedeo, kayabe no ring adua nang anak. Dinuku yang malalam arapan nang Jesus. Atin yang buring pakisabing mayap. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing malyari kung asuyu keka?" Mekibat ya ing babai, "Sana pu, rening adua kung anak, paluklukan yu la king mingatba kekayu, potang miras na ing kekayung pamag-ari. Mekad e yu balu ing aduan yu, nganang mekibat Jesus karela. Agyu yu kayang minum king kalis a malapit ku nang inuman? Mekibat la, Opu, agyu mi. Wa, ing kalis ku, minum kayu pin, nganang Jesus karela. Dapot, ala yu kanaku ing upayang mamili nung ninu ing ilukluk king banda kung wanan at king banda kung kaili. Deti mangaintulid la karetang tulduan nang Ibpa ku. Inyang 10 dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus, inaus na lang makatipun king arapan na, at ngana karela, Balu yu king ding pekapun ding Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da ila ring mapalyari buri. Iti ngeni e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging maula busal yu, sukat ya ing sumuyu kekayu. At ing ninumang bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau, a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na para king ikayatbus ding dakal. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Masayang kapiestan pu kekayu. Viva Apung Tiago! Palakpakan taya pu i Apung Tiago. Ka-graduate na pung educ ning metung a anak, mig-review ya para king board exam. Inya pung linwal la ring LPT results, mipasar ya. Ini-screenshot ne pu ing lagyu na, at kayabe ing graduation toga picture na, pinost ne pu with the caption, "Mission accomplished." Kalapag na pu ning eroplanu king Thailand, migpatauli la ring mibabarkada. Inya pung mekababa no ngan ding pasaheros, asoluan de ing eroplanu, gewa de pung background da, migpaletratu la. When they uploaded it, it captioned, "Mission accomplished." Kalual da pu king opisina reting aduang miasawa. Dinakit da la ring adua ra pung anak king bale ra, at dela da la king metung a prestiyosung subdivision. Ban isurpresa da la pu king bayu dang saling masanting a bale. Bayu da pu ikuang linub, migpaletratu la pa, at inyang post de king FB, ngara, "Mission accomplished." Agya pung akasanayan tamu, potang atin tamung akamtan o ayaring tagimpan, tungkulan o obra, ing sasabian tamu, "Mission accomplished." Pero nung pakasumantala, balamu ata mas masanting lang ausan, Deta pung sinabi ku kekayung ambition accomplished. I Ellis Bay, metung ya pung brand strategist, ngana, "Ambition is not mission. Ambition is about what you want. Mission is about what others need." Inya palage ku pu karening ikit kung migpost, mission accomplished, in mung sukat ausan, yapin ya pu itang post na ning metung a penganak tungkul king keyang imang mag-birthday, 80th birthday. Tatalan ne pu ning matua ing cake na, at ngana ning anak na, "Ma, agyang ika mung dili," I assume single parent ya pu, "sinadsad mu kami, peparagul mu kami anting mayap mung anak. Liban mu ing e gana-ganang obra, ban kanitang apayari mu kami mu." Mission accomplished. God knows that we are ambitious. At palage ku mulat ya that we live in a world that is so ambitious na dapat successful tamu, na dapat mayupaya tamu, na dapat makwalta tamu at mabandi. Though we are ambitious, we must not just stop being ambitious. Nung pakananu ring minda-inda, i San Juan at Santiago at Imara, tuturu na la nang Jesus, move from ambition to mission. Makanyan mu naman pu siguru kekatamu. It's very tempting to have a mentality that life is about what I want. At kalingwan that life is also about what others need. Anya nung magumasid tamu, makiramdam tamu king sainsing ning yatu at ding mialiwang klasing tau, akit tamu, balamu e ya pakayap ing yatu, pakarokya. Akakit tamu ing mialiwang patayan. Akakit tamu ing mialiwang klasing kapanakawan. Akakit tamu ing mialiwang klasing kapaniran. At pwede tamung paniwalan, dakal la ring taung ambitious and they maintain the mentality that life is about what I want. Inya naman, ita mung buri da, iyang magdikta king balang desisyun at aksyun da. Iyang magdikta king balang desisyun at aksyun da. Malinong tiru na katamung Jesus king Ebanghelyo, nung pakananung lundagan ing panlalawe na ambisyun mu. Uling minulat na i San Juan at Santiago at ding keyang alagad pang aliwa a makiramdam keya na ing manatili mu king ambisyun, tatakut ya king pasyun at misyun. Inya e wari kitang na king Ebanghelyo, agyu yung ukukan, agyu yung inuman ining kalis a malapit ku nang inuman. And this cup refers to the suffering and death of Jesus Christ. Agyu yu kaya na sumuyu kayu karing aliwa at idaun ye ing bie yu karing aliwa. Ala naman pu sigurung marok nung mag-ambisyun tamung mika masanting a propesyun at posisyun. Pero we should not stop there. Kutang tamu naman siguru karing sarili tamu, how could I contribute and make an impact to the life of other people. Karing kanakung sasakupan, karing kanakung kapagobra, pakananu kaya ing makasaup ku king karelang pamibie-bie? Pakananu kaya ing e ku la asira pamibie-bie? E naman pu siguru marok ing magambisyun tamung ing maging makwalta tamu at mabandi. But if we achieved this ambition na mikwalta tamu at mibandi, agaganaka ta pa kaya na iti e mu para kanaku, nune para karing aliwang tau mu naman? E naman pu siguru marok ing magambisyun tamu, makapunta tamu king miyayaliwang lugar. Pero akukutang ta pa kaya, karing darasnan tamung miyaliwang klaseng tau, pakananu kung makipagparang tau? Ing buri nang sabian, ing reference aliwa mu yaku. Nune pakibalak ku la king kanakung sabian, pota manasakit la't manamdaman, pota ausgan ku la, pota alawe ku lang mababa, o king kanakung maging aksyun at desisyun, pota ing adadakurak ku la, ing alalamangan ku la, ing apapabren ku la. Pota pu sigurung magkasakit tamu, pakilawen nung ing pamibie-bie ku na, ambition accomplished ya o mission accomplished ya, pasaup tamu kang Apung Tiago nung pakananung iya mebiasa ya king Ginu tamung Jesucristo. Uling balu tamu, mulat tamu, ikua neng adaun ing mismung bie na, ban kanitang kalupa nang Jesus, ing magtagumpe ya, e king ambisyun na, nune king keyang misyun. At siguradu ku, ing itaid na katamu at saupan tuki king Ginu tamung Jesucristo. A nung nu babo na ning krus, e wari pisyag na, "It is finished." Meyari na. Buri nang sabian, mission accomplished. E meyari king ambisyun, dapat uling kinaul tamu ing pasyun, apagtagumpayan tamu, at asabi tamu naman, "Mission accomplished." Amen. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, i Kristo, kaluguran ne ing banal a kapulungan na, antabayanan ampong ingatan ne. Uli niti, marap tamu kaya king mipnung kapanaligan at nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ipagkalub mung miligtas la ring sablang tau at abalu ra ing katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ipakit mu, O Ginu, ing malasakit mu karing alang obra, ipagkalub mu ing agadlasan nang manakit matatag a kapanintunan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, maging metung ka sanang santungan karing mayayalipusta, metung a santungan king oras ning kaligaligan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, saupan mu kaming tupad king batas ning lugud mu, kapamilatan ning pamanaru mu kekaming mitatambayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Santiago, saupan ampon pakiramdaman mu kami sana karing kayaduanan mi. Iti sanang pamaglakbe mi king bie, maging metung yang pamaglakbe ning kasuyuan karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, wasan mu kami sanang malinis king makakabus mung binyag ning pamaylasa ning Anak mu, ban kaniting kapiesta ning Nuan a Santiago, ing mumunang diling apostol a birian mung minalduk king mapait nang kalis ning pamaylasa nang Kristo, adaun mi ya iting sakripisyung makaligaya keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng tinatag ing Santa Iglesia mu, babo rang pundasyun ding apostol, bayang manatiling pekawaga ning kabanalan keti king yatu, at ipayabut no karing sablang tau ding kasulatan a makauli banua karela. Uli nita, ngeni at anggaman kapilan, kambe ring sablang anghel, makisanmetung kaming daralitmit mung katapatan keka, ngaming mikukulyo at magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipaganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas at kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, ing tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Anting metung a familia, abe-abe tamung maus at pasaup king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia mu, at pamayapan me at pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace with you po, peace with you, peace with you. Ya ing Kordero ning Dios, ya ing milalako king kasalanan ning meto yatu, mapalad tang mayaus makisulu king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming banal, saupan na kami sana ning Apostol Santiago king pamamilatan na, ngening tinggap mi yang mitmung tula ing banal mung sakramento, bilang pamagmasusi king kapiestan na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ulu ka pa pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Masayang piyesta pu kekatamu ngan. Viva Apung Tiago! Viva! Bustan yu pung pasalamatan tala ring kekatamung bisitang pari. Ing pu muna, ing menimuna at ing menaral, ing pung heavyweight, i Apung Jeff Bacani, ya pung in charge kareng eskwela keti Pampanga. At reng kayabe na, i Apung Omar, balu yu ne pu, at ya pu i Apung Maverick, ka-assign la pu king Angeles. Palakpakan tala pu. Tutuki pu ing dati tamung parish priest, i Apung Raul, a pane susuporta kekatamu. I Apung Jasper pu, pane yang magmisa keni, maka-assign ya pu king seminaryo. Salamat tamu. At ing metung pang heavyweight, i Apung Maymay Ocampo, parish priest ne pu ning Manibaug. Kadua pu, buri ku la naman pasalamatan ring kekatamung mengasiwa at menungkulan, ban kanita maging matagumpe ya ing kekatamung piyesta, ing kekatamung Fiesta Committee 2026. Palakpakan tala pu king sipagan da at suporta. Kayantabe da pu ring PPC at ring BFC. Palakpakan tala pu. Buri ku la naman pung pasalamatan ring anggang migsilbi karing kekatamung kapagmasusian, manibatan yang dalu baryu anggang ngening kapiestan. At rening kayanakan lalu na ring migsadya para king liturhiya tamu at ring maglinis king kekatamung pisamban, balang bayu, kapagmasusian, palakpakan tala ngan pu. At kekayu ngan pung mekisanmetung at migmalasakit, ban kanita maging masaya ya ing piyesta tamu. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection para pu kareng pandagdag suporta kareng aktibidades at proyektu na pu ning Betis Fiesta Committee 2026. At aluk mi la naman pu kekayu deng raffle tickets a mamalagang 100 pesos. Ing partial draw pu maganap ya king October 25, 2026, at ing grand draw naman pu maganap ya king January 10, 2027. Ing kekatamu pung tutuking banal a misa, alas 6 ne pu ning abak. Dakal pung salamat. Kambe ra pu ring kapatad a pari, king kekatamu pung kura paroko kang Apung Eloy, king parochial vicar kang Apung John Paul, at kekayu pung parokyanos nang Apung Tiago, dakal pung dakal a salamat king pamangbira yu kekami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago! Viva! Viva Apung Tiago!